Drei gah sa ai hlăm drei pla bang. Čuang jơ̆ng hrăm bĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng. Dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp ai khua păn kŏ. Alum kkuh bni bi bang ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing, mnĭt anei kơ mei kiăng ră ruê hŏng klei bi bang kơ klei truh ƀơi lăn ala hlăm čar Việt Nam. Mâo klei anak ƀuôn sang ta hă anih, ară anei mâo klei anih kơ Kon Tum. Leh truh pơ anih kơ Lar, leh dơ̆ng wăt truh anih kơ Čư̆ Sê. Mâo klei rŭng răng kơ yua kơ anak ƀuôn sang ta hŏng klei ñu prŭng mơ̆ng klei hdĭp grăp mnĭt mông. Yua anăn klei anei mĭt wa, arăng tŭ ƀuah diñu, yua dah mâo hruê tăm brei, tăm tih. Hlăm lơ anei lĕ. Yua anăn ta ƀuh, mă lơ 15 gah anih huyện Kbang. Leh dơ̆ng truh pơ anih Kon Tum. Arăng mâo tui duah, tui dlăng kơ bi bang bruă hŏng klei bhiăn kơ găl kơ knŭng djuai mnuih. Leh dơ̆ng ñu ƀuăn grơ̆ng, leh ñu pơhiăp, ñu lĕ ƀuh mâo ngă sat knŭng djuai mnuih nă mông tơña Đêga djuai hĕt ta pô ôh. Yua anăn anei ară anei arăng tui duah, ñu lĕ ñu mă, ñu mâo ngă sat ƀơi anih Kon Tum. Ƀơi anih Kon Tum lĕ ñu yap ƀơi anih tơpul đăo ñu yua Hmôn. Jing anih Kon Tum lĕ ƀing đăo Hmôn lĕ ñu yap jing kơ tơpul đăo Công giáo. Yua anăn ñu mă krư̆ tĭng kơ, kơ lĕ bi bang khăp kơ lĕ 18 čô. Pơ ară anei lĕ truh ară anei lĕ ka mâo păk klei ƀuôn sang ôh, ară anei ƀing đuĕ kdăp pă tlâo pă dlei, pă čư̆ đa, kơ čư̆ dlei ya. Yua anăn ñu mă, tui duah tui sem kơ ñu lĕ ƀing kơ anăn kdơ̆ng diñu, leh dơ̆ng ñu mă ƀing hna. Ƀing hna, ƀing gă, ƀing jông, ñu mă anăn lĕ, ñu čŭp, ñu lĕ ƀing anei yơh, ñu lĕ. Djă ƀing hna, ƀing jông, ƀing gă anăn ñu kdơ̆ng diñu, klei bhiăn diñu ñu lĕ, ñu koh diñu, djiê diñu. Yua anăn hlăm, arăng dah kơ bruă, mă mơ̆ng thŭn 2020 anăn. Arăng lĕ diñu, mă mơ̆ng lơ 10, blan 12. Arăng lĕ diñu. Thŭn 2020 anăn lĕ. Arăng lĕ diñu, bi ih lĕ ñu ngă. Ñu bi kdơ̆ng ih hgĕt lĕ soh diñu, ih brei bằng chứng. Ƀuh mơh hă ñu bi djiê mnuih. Leh dơ̆ng ƀuh mơh hă ƀing tơpul đăo Hmôn anei lĕ, ñu lĕ. Ñu čuh sang, leh dơ̆ng mă krư̆ čăm biêng kơ anak ƀuôn sang, leh dơ̆ng prai ƀing drăm knăm knŭk kna. Yua anăn ñu arăng brei mă ñu mă bằng chứng ñu thâo mâo ôh mĭt wa. Yua anăn hă anei lĕ ñu tŭ rŭng răng ñu tui ĕp mŭt tơma, yua dah tŭm thông tin ƀing mnuih tơpul đăo Hmôn. Dôk anih Kon Tum. Mâo brei dah ƀơi anih ñu yua ƀing pôl djă bruă, ñu yua ƀơi ƀing djă bruă, ñu yua thông tin báo chí ƀing nhà báo anăn không biên giới. Mâo mthưr kơ mă, đuĕ kơ truh pơ anih Hoa Kỳ. Yua anăn ară anei kơ bi bang ayŏng adei ƀuôn sang, ară anei ñu rŭng răng lu anak ƀuôn sang ta, lu hơnei đuĕ Campuchia, ƀiădah đuĕ pơ Thái Lan, đa đuĕ Philippin. Ară anei ñu mplư kơ anak ƀuôn sang ta lĕ tui ih ƀuh klă. Ñu mplư tlei prăk, ñu brei kơ anak ƀuôn sang ta, đom nư, kiăng tŭ mă bruă đa tlom nư kơ ñu dih, đa lĕ brei prăk kơ ñu yua tín dụng đen. Leh dơ̆ng wăt mă prăk, brei ñu mă prăk đa lĕ 100 triệu, đa 50 triệu, đom nư kơ ñu lĕ kah, leh dơ̆ng ñu tŭ krăp kơ kriê wĭ lăng. Yua anăn mĭt wa. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei, kâo kiăng răk klei Yuăn brei ta ƀuh klă hŏng klei bhiăn arăng thông qua nghị quyết diñu, arăng ƀuah diñu, brei diñu ƀuh klă thâo pơñen ñu tŭ ngă sat kơ anak ƀuôn sang ta hlăm lơ 17, blan 12, thŭn 2022. Pap ñe, 20. Mă mơ̆ng 9 mông, 39 mnĭt. Arăng lĕ diñu lĕ ñu ƀu thâo ƀuăn klei hiăp arăng ôh. Leh dơ̆ng ñu lĕ tơkơn mei mâo thời gian, ih tŭm mei kơ mâo thời gian mei brei cung cấp thông tin lu hloh ti ih. Leh dơ̆ng mei kiăng pơdah. Yua anăn arăng lĕ diñu cách đây 72 năm, ngày 10 tháng 12 năm 1948, Đại hội Đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã thông qua tuyên ngôn quốc tế nhân quyền văn bản mà một trong các chuyên đề quan trọng cho sự ra đời của nó là việc các quốc gia thuộc Liên Hợp Quốc khẳng định niềm tin của mình vào những quyền cơ bản của con người. Anăn arăng lĕ diñu yua hgĕt lĕ anak ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu ƀu brei rngai leh hŏng tlei kơ săm tlei bhiăn lĕ mă mơ̆ng 1948. Leh dơ̆ng brei tlei rngai leh. Ñu mâo ƀuăn mơ̆ng anăn leh mâo anăn xã hội chủ nghĩa Việt Nam mâo ñu ký kết ƀơi anăn leh. Ƀơi luật Liên Hợp Quốc. Yua anăn anei, arăng kñăm ti ñu. Pơ ară anei hă ƀuh mâo phara ôh. Ară anei lĕ arăng tơ mă, ñu tơ mă tlei soh. Pih păng bruă kơ ană ƀuôn sang ñu, jing ñu soh tlei bhiăn kơ ñu pô ñu ƀuôn krŏng. Anăn mĭt wa. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei. Leh dơ̆ng, đã quyết định thúc đẩy sự tiến bộ xã hội, xây dựng những điều kiện sống tốt hơn trong sự tự do rộng lớn nhất, rộng lớn hơn, pap ñe, rộng lớn hơn. Tuyên ngôn quốc tế vẫn là bản tuyên ngôn có ý nghĩa nhân văn cao cả. Yua anăn pih păng arăng tlei hdĭp ƀar la đa djŏ mơ̆ng tlei bhiăn keh găl kơ ană mnuih pơ prŏng pih păng hăng tlei bhiăn. Ană quyền ană mnuih anei prŏng. Tơdah ñu djŏ mơ̆ng quyền lực và tiền bạc, ƀai djŏ mơ̆ng quyền, tlei anăn ñu pô, ƀiădah mơ̆ng djŏ tlei bhiăn, ƀing ñu lĕ tŭ tlei bhiăn. Quốc tế phat kđi ti ñu, tŭm ƀing công chức nhà nước, leh dơ̆ng wăt pơ tay sai ti ñu mâo wăt mơ̆ng trung ương, leh dơ̆ng tỉnh, huyện, xã, thôn. Arăng či mă tổng quát pih păng ti ñu arăng yăm, arăng xếp ti ñu lĕ jing sa čô mnuih khủng bố. Arăng lĕ yap ti ñu lĕ vi phạm kơ tlei bhiăn quyền con người. Có thể arăng yap ñu lĕ diệt chủng. Ti ñu anei. Yua anăn mei mâo brei ƀuh pih păng brei arăng brei kơ mei răk pthâo kơ ayŏng adei ƀuôn sang ană čar kmar lĕ tlei anei. Yua anăn ñu huĭ, ară anei ñu hiưm plư krĭp čô kơ ană plei pla ñĭt ñu arăng lĕ, ta lĕ anăn vùng sâu vùng xa. Ñu plư tlei prăk anei, đa ñu brei tlei brei anei, đa ñu brei hra, đa ñu brei sum ao, lu đa ñu sum ao lĕ ñu mă sum ao sô, ñu nao sĭ ñu tuh vùng sâu vùng xa lĕ ñu lĕ ƀing knŭk kna ngă hiam. Anăn ñu mă pran. Anăn arăng trŭn nao, ară anei rĭm plei ƀuh anih ƀai arăng kiăng trŭn, hơnei arăng mâo lĕ mơ̆ng ñu. Arăng kiăng trŭn các vùng, các anih. Djăp anih, djăp ƀŭt, arăng trŭn, arăng kiăng tơña rĭm čô kơ ană plei hiưm pă hdĭp knŭk kna Yuăn anei. Ñu hiam klă mơh. Yua tih pih păng bruă ñu hdĭp hăng arăng lĕ. Quốc tế lĕ ñu ƀu thâo ôh. Tlei ti ñu ngă prai, ngă sat, ngă anăn ană ƀuôn sang. Samơ̆ dŭm thông tin anăn ană ƀuôn sang ta brei ñu, ñu yua bằng chứng sống jing truh hdĭp arăng thâo. Pô hlei brei arăng thâo tui mta ih gửi, ară anei ih gửi mơ̆ng thông tin mơ̆ng Gmail. Tăp năng mơ̆ng ih hiăp, tăp năng ih livestream, tăp năng ih dah anăn arăng kiăng nao bưp dŭm ƀing dah anăn lĕ kiăng người, ñu yua người thật việc thật. Ñu anăn anei, ƀu djŏ yua bằng chứng sống, arăng mă dŭm thông tin ƀing dah anăn lĕ, arăng công khai ti ñu. Pô anei, địa phương anei, plei anei, plei anei. Ih lĕ ñu ƀu mâo ôh, ih lĕ mâo ngă sat ôh kơ ană ƀuôn sang ih. Pô anei hiưm pă ti ih ƀuh. Ih arăng ñu dah ti anei, ih mâo mơ̆ng anei. Leh dơ̆ng mơ̆ng vệ tinh ară anei arăng giám sát 24/24 trong nước Việt Nam hơnei lĕ arăng giám sát tơlơi hoạt động, ñu yua nhân quyền về tôn giáo anei, quyền con người anei, trong nước Việt Nam. Arăng tŭm, ñu yua năm tỉnh Tây Nguyên ñu mâo nút, nút, nút xanh xanh anăn lĕ. Arăng tŭm jing mnuih tŭ hoạt động vấn đề kơ nhân quyền anei. Yua anăn. Msĕ anăn ñu ta. Nŏng ñu lĕ anei. Những hậu quả các cuộc chiến tranh ñu yua thế giới do chủ nghĩa. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng klei blah ngă mơ̆ng pă ñu kbiă. Yua mơ̆ng ană ƀuôn sang ñu hdĭp ƀu thâo hiam ôh. Yua anăn ñu tlei kbiă mơ̆ng tlei rŭng răng, hăng tlei truh blah ngă. Anei anei ñu tlei chiến tranh tlei blah ngă anăn lĕ mơ̆ng pă lĕ. Thŭn ƀai arăng pơdah. Leh dơ̆ng arăng lĕ kơ ti ñu kiăng brei rơngiao hăng tlei hòa bình ƀu brei ană ƀuôn sang ñu bi kdơ̆ng kơ ti ñu. Leh dơ̆ng ñu anăm bi kdơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ñu. Yua dah pih păng tlei bi kdơ̆ng, yua kơ ană ƀuôn sang ñu pô. Prai kơ ñu pô ƀu mâo mơ̆ng rơngiao ôh, kŭm blah brei ti ñu ayŏng adei ƀuôn sang. Anăn ñu lĕ anei hlăm lơ 2 blan 9 thŭn 1945. Ñu yua. Anăn ñu lĕ anei. Ñu lĕ quảng trường Ba Đình lịch sử. Trước cuộc mít tinh hơn qua hàng chục văn nhân dân chủ độ thuộc đủ các tầng lớp hlâo dih. Leh dơ̆ng ñu chính phủ lâm thời trình trong lập quyền độc lập. công bố với toàn thể quốc dân và nhân dân thế giới rằng nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa Xã Hội Cộng Hòa đã ra đời trong phần cuối bản tuyên ngôn khẳng định quyền thiêng liêng bất khả xâm phạm của nhân dân Việt Nam. Anăn tlei ñu lĕ arăng ƀu brei arăng xâm phạm kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang. Săm ară anei arăng ƀu djŏ mnuih čar tač êngao ôh, tlei xâm phạm ñu pô, xâm phạm kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Leh mơ̆ng anăn wăt dân tộc thiểu số Tây Nguyên ta pô. Anăn ñu lĕ ta lĕ jing mnuih dân tộc thiểu số. Leh dơ̆ng ñu lĕ được hưởng nền độc lập tự do. Những người đấu tranh, săm bi ƀuh mâo kơ tlei tự do, nên hưởng kơ tlei tự do lăn čar Việt Nam, mĭt wa. Yua anăn ta ƀuh ară anei ñu mù quáng tlei kơ về chính trị, về phương hướng kơ tlei quyền con người, kơ leh dơ̆ng quyền bình đẳng, quyền kinh tế, ñu yua anăn lĕ luật dân sự và luật chính trị, ñu ƀuh mâo lăn čar Việt Nam ară anei. Anăn ară anei mthưr pih păng duh anei lŏ vệ tinh arăng chụp pih păng arăng giám sát hai ƀuôn wăt kơ mei pô ară anei mei dưi giám sát mei ƀuh. Huĭdah kâo ruai ƀu djŏ ôh, ih định vị, ih čih mtô ñu, tỉnh Gia Lai, wădah tỉnh Đắk Lắk. Tŭm čô tŭ hoạt động ih thâo. Ih thâo mtô ñu tỉnh anei sa čô, tỉnh anei dua čô, tỉnh anei huyện anei tlâo čô, pă čô. Ih thâo. Ih mŭt gah anăn ñu yua anăn, gah bản đồ anăn. Ih định vị ih ƀuh ayŏng adei ah. Tlei tơ pul kơ tơ mă bruă. Ih čih hoạt động của nhân quyền, ñu tơbiă ƀơi tlei ƀơi nút, ñu mâo nút xanh anăn khu huyện anei, tơ pô anei, anih anei, huyện anei, ñu mâo tŭm nút, tŭm nút. Hlei tơ yua hơnei. Hơnei lu công thức arăng yua máy tính hơnei lĕ. Mă vệ tinh hơnei lĕ ñu ƀu dưi lač sa mta kơ. Rnuk đưm tih mĭn lĕ ñu ngă anăn ñu hgăm. Sa rnuk anei ƀu dưi hgăm sa mta kơ. Khă dah mei dôk tah sa mei dưi giám sát ƀing tŭ pôl djă bruă mei thâo anăn, ƀuôn anei, ƀuôn anei dôk djă bruă. Ƀuôn anei dôk hoạt động, ƀuôn anei mâo hoạt động mei thâo. Yua rĭm mei pô Việt Nam hơnei lĕ. Mei kiăng mrâo pô čă ih bật định vị ih. Vị trí ih, mei lăng mni mei thâo, ñu bật vị trí. Ƀu kiăng trong nước ôh, ngoài nước mei thâo kơ anăn ñu bật vị trí. Yua kơ tơ mei theo dõi mơ̆ng vệ tinh. Mơ̆ng vệ tinh anăn, tlei kơ giám sát vị trí anăn. Yua anăn kơ mĭt wa, anăn kâo brei ih dlăng lĕ ƀiă tlei vị trí anăn lĕ.